Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha 20 Singhason ahavar arlo Langklangvong Model Village Mekhri Apunsir Chikimo Abiri along kepangthir asai kedengpon. Bangso Mekhri Apunsir Chikimo Abiri along kedamtang 2003 aningkan Phaikuni niphai 2 arni Karbi lapen Kuki angbong tomon langno kevang ron thama ahut Karbi khei anokpe atum apran damdun nanglo. Halabangso arani aphan arni ki-ik pusi hokponlo. Lasonsi non kevangji Phaikuni achiklo niphai 2 arni aningkanvang ason thakthaksi chikimo bom vangbom pen ingdeng 20 an kachikimo arani nangplengtanglo. Lapuson khei khei angbong kacharbo pen sai jokje kopai kelangno ang ang kero pen pirthe pen kache-o nangke ningduk amekhri kili jut un-e arani pinak apotsi arni ki-ik pu hokponsi Langklangvong Model Village Mekhri Apunsir kachikimo asai dengpon verlo pusi kesung kephovek adon arap atum pen chethanpon. Longle pen Joysing Senar, Karbi Hills Live. Langlokso Nihang Langso pathu aklam along Congress mass joining mate kedeng amei kepemanpon. Phre niphai 31 Durmi arni lakha 14 Korkanthi constituency along kedo Nihang Langso pathu aklam along Congress I mass joining mate Congress rat chari asong along kevang atum aphan kedeng amei kangnipon. Bangso amei along alohi pachinipon lake Korkanthi Mondol Congress kongchunbang Mohendar Tisso ahin pensi alohi pachinipon. Lapen Korkanthi Mondol Congress amaiphu Praneswar Ingti ahin pensi mei chariponlo. Alohi aman pen kachetongdun lake abarim EM Bidya Sing Rongpi, Prodip Singnar, Ratul Teron, KADCC lapen Langlokso PCC I throk atum chetongdun pen mei ardi pidun. Lasi APHLC, BJP, ASDC rat chari asong asokbui kangrai along aphai lake BJP asong pen don 30, APHLC asong pen don 30 lapen ASDC rat chari asong pen don 10 an chepa-okdun. Kadokave pen don 70 an ahemtun atum Congress rat chari asong along chingbedunlo. Lapen non kevangji MP election along ke madu arat chari asong ta India detpi along ke vang un-elo. Congress asorkar si vangvekpo puta rat aphan than pachini tekang. Lasi India detpi along ke Congress sorkar vangve tik ke hormu hortar amokha ta anam jumjelo puta rat ameipi along pachini kang. Samelangso pen Longbom Maningti, Karbi Anglong News. JJM mate Jal Jeevan Mission asai keklem kasa-oi ajok KSA pen adim aklong an kahumri dam. Nijang Karbi Anglong lakha 1 Duar Amla constituency keparlo Rongjangphong along rong arat aphan central scheme pen kepanongpipon JJM scheme keklem kasa-oi ajok KSA atum pen adim aklong an kahumri dam. Lasonsi labangso JJM lang kepangpenji atengki kaselam aron ateng pen selam lesi sai chiklem pameme pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Lapuson aron ateng pen kaselam nangji ateng pen jongsi selamle pulote labangso asai keklem ingtonpon nangkokpo pusi KSACC Secretary Ramsing Tokbi pen lamthe chepaklangpon. Lasi non pen ke kaselampon pame nangpo pusi hadak sai keklem atum aphan than pachinipon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Nang Karbi Anglong alamthe lapu helo je, ladak nelitum Rongjangphong lang atengki along kam klemdunbomlo. Pen alanglitum vanglo neliphan nang-arju. Lasi thakdunlo je pini nelitum masi dak contract kevan ma lapen komatsi dak tika en dar keklem ma pusi nang-arju. Lasi nelitum abangke contractor aphan Nepali pulo amen chinine. Lapen neliphan kam nangklemponbom, vangbom, nangjaponbom Pongkos pubom. Lasi vanglo, tum kam nangklemponbom vanglo, klembomlo. Nelitum dak chongdatdunbom. Pen anisi komatlo ne gari pen vanglo, aning thikang ithok do henu ason pu. Nangthan kang nelitum aphan. Seta halaso mistri atum ta vangve so arni. Seta nelitum aphi lang nangpinkhat kanglo je la aroi pubom, lahai bonainedet pusi pu. Seta nelitum atum idik thurpak si laso aroi pini bonai-etlo. Contractor ta vanglo. Nangtum poisa long ma longle ma pu ta nang-arju, contractor ta vang anisi. Anke nelitum abangke chu-arui ke Hombar abangke longle, Hukurbar si kelong. Apoisa long-et ma pulo, o apoisa ke duchet chalang kelong nangle ke. Contractor abang pulo je, ne arui tin nangtum aphan poisa Hombar aphan pusi payment nanglo-et ke. Choi nangtum aphan nangpedet pu. Nelitum aphan nangpulo. Hala aphan ta pulo. Anke alang pulo, kile, alangtum phone me chingki pulo. Je nelitum ne ke arui tin nangphan poisa pe nang kam klem nang poisa pi halo pedet kita alang ningjelo. Mane inut aphan kepipedet ke lahai le chet ke dolang. Ne terang tang telang apot pusi pulo. Hala nelitum hala komatne kevang, aleng the kevang ta. Laso alam ta halangphan, la contractor, pini pini kevang aphan abang thanlo, o lason lason si nangpukang pulo. Nelitum ta, ante alang puno lahai bonai anon te nangtum. Ma vang vang tu hai lang me pulo. Nelitum hala mistri vangve sita nelitum det si kabonailo la aroi pini pu. Lang atengki aroi pini. Nangtum la aroi selam ponpe ma? Mane aphrangsi abangke selam, ledel angbong abangke. Just tangte hala mistri tong nangkipu ma, mate laso aroi mistri, halaso ke nelitum kekremdetlo la, tangti roidunlo, mosola roidunlo, mistri abang mati aphrang, Bongali amistri. Amen koson ne? Amen chinine. Mane bang adap abang pon sam chedamjui mati. Mane irui irui ni bang vanglo bon la. Tangte laso hand mistri ke arnivang chevangver ma? La Durga Puja aphrang pen kevangvelo, mane puja do ni kevangve. Anke lasi hand mistri abang ahem methang si chedokok. Chedokok. Anke hala thikadar abang thona pule je nangtum abangke mistri vangve apot itum klem thekthe pusi pule he. Ante nangtum hala mistri akaprek do ma pulo. Dak la boundary amistri thek abang do ma pulo lasi. Alangphan si nanghanglo. Alang pulo ne the, ne ta klembomlo. Ante nangtum la puja isi klembom oi. La boundary abangke puja jutdet ha mistri abang tha la along klemdun thunoi. Panjan Poisa Ingti arong arat thurpak pen methang arong atovar kacheselam pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo angkang Koilamati pen kehelo kilometers 30 sose Panjan ahavar Poisa Ingti Bipari arong Phre achiklo niphai 31 arni rong asar pen chenglok Parivartan asorkar keleledet ajoine ning kipung pen methang arong atovar along sangti arlong kethok thengpi aklim ke-e lapen kepangthir asai Poisa Ingti arong rong isi thurpak pen methang arong atovar kacheselam pon. India adetpi Prime Minister Narendra Modi kejapon asorkar BJP asorkar kachari ningkan sirkep sose plengdet Assam State along Chief Minister Himanta Biswa Sarma BJP asorkar kachari arta ningkan throksi sose pleng-etlo. Lapen Karbi Anglong District KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon asorkar arta ningkan throk sose ta plengthu-etlo. Ha Delhi, Dispur lapen Karbi Anglong District along anta BJP asorkar si sorkar ingtangkring pen non amat sorkar kachari lapen kikhibom lapen Delhi pen dak ilitum ahavar along anta serang hoi kangni chedon thor pulote non henlo. Bonta Karbi Anglong District along kadokave pangrumpet pen constituency long 26 do. Laso angbong pen lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar Poisa Ingti arong keseng ke kedamtang 1951 aningkan malom pensi rong chokimlo. Halaso ahut don throksi vet. Halaso ahut rong asar kechocheng karlitang Poisa Ingti henlo. Non pining an ke labangso arong adon aphai pulote don 64 sose plengtanglo. Bonta Nilip MAC Pobitro Rongpi ahem pen kehelo kilometers 2 sose chot anvetlo. Election aphrang rong asor atum aphan vote kerek amei ahut lamchak kepi ke tovar nangselam pipo, therang kethak avarsai nangpipo, delong se kachelangji aphan tebokhet, medical sub center nangpipo pu ason ason lamchak pidet pen pini arni anta ningkan throk sose plengdet ta thang akerap pipe lapen non amat PMAY-G ahem hum thom longdun lapen Orunodoi akejoi pen bang kethom atum longdun anvetlang. Interlocking atovar ta nelitum arong aphan ke nangpipe pusi rat atum Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan jongpon. Non prapjin pen jongsi nelitum Poisa Ingti arong aphan lamchak kepi ateng pen nangpapleng pipe pulote sodak pen chesongji lapen vote pipe puta Poisa Ingti arong asar Borson Ingti lapen rong arat atum pen ningjepon rinti. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Pini nanglitum ladak Poisa Ingti arong along nanglitum rong Nicholas Arora pen thurpak pen lali nanglitum tovar jasemet kepangthir asai aputhak nangli thek pen than pon-ik tha. Oh, laso la aputhak alam budi the the ni thanji alam la lalo. Aphrangsi nanglitum media korte atum aphan, nelitum la-an atok angbong nangtum kevang apot aphrangsi nangtum aphan chorolo. Lasi nelitum ladak pini dak Bepari Ingti mate Poisa Ingti arong nelitum la kepangthir asai de angdeng kedeng pon nangkok alam ke lasonlo. Nelitum kedamtang 1961 aningkan pen ladak, laso aningkan pen an ladak arong dolo. Lapen halabangso arni pen ta ha neliphi neliphu adin arni ahut pen ta nelitum Dehri pen, lapen Panjan adak ta nelitum lason athak kene tovar kesoi, tovar kepi kepan, kesoi kepan laso kachingthum, tovar pan chingthum la hala angdeng ta nelitum klem pon bom hala phi pu asai angdeng pen cheng ponsi lason athak non itum ta klem pon nang rong mekar pen itum chingvaisi kemesen asai angdeng aphan klem pon nang pu chingvai linlo. Lasi pini nelitum labangso asai angdeng kedeng pon alamthe ke lahelo. Nelitum ha sarpi sarpo aningkan 1961 aningkan pen keklem pon bom, klem bom vang bom asai angdeng lo la. Ante nangtum 1961 aningkan pen rong senglo, pu halabangso rong keseng ahut don ko-an do nanglitum lapen non an don ko-an do? Aphrangsi nelitum ladak kene Poisa Ingti arong ladak kevang cheng ke don sirkep. Don sirkep vang pen pining non an abang ke throkkep rai abat lo. Throkkep ra phli bak lo. Pulotangte nangtum la pini labangso asai kedeng jasemet nangtum la dontin la idon pen inut pulo ma, matangte nangtum do-an pen kachingrum ma labangso ajai kedeng pon ke? Laso ajai kedeng pon nelitum kachingvai pon ateng ke lasonlo. Kurasar bangpho do. Kurasar atum aphan ta nelitum cheparju pon. Nelitum cheparju pon ning ke lalo nangkur an angbong ta idon inut kali. Idon pen bang ko-an do ma, sarmar bang ko-an ma, risomar bang ko-an ma, sarmar bang ko-an ma, lata nelitum hang pon. Lapen youth atum aphan ta hang ponlo, youth atum aphan ta nangtum youth atum ta bang ko-an do ma nangdun atu. Lata nelitum hang pon ako, nelitum la sar rong nelitum la kene Servan kep angbong ta nelitum chipingkhat si arong adon tin tame, mane adon tin ta inut banghini bai kali, ekdom thurpak pensi nelitum klem nangji pusi nelitum laso deng pon. Tangte nangtum pini ke todap pen non an nangtum sai deng bomlang, lasi labangso pini keklem aphan nangtum mekar mithor angbong kachirung kacherek lapuson tangka ahin nangtum kerung do ma? Nelitum kachirung kacherek thangta ave. Mane nelitum la ning kangsam atum, mane dukan atum biscuit nangpidunlo, mane atum la gari tame, ba kejoi pensi nelitum aphan nangpidunlo. Lapen neke nelitum don pharo isi kachirung do, labang ke la gari ajangphu, pini aphansi driver aphan pen gari ajangphu aphan si la pharo isi kachirung. Tangte ahem thekup along nanglitum arong ke, lasi nanglitum la Nilip MAC pen nanglitum arong aphan jasemet la tovar lahai nanglitum aphan nangkelang pon la aphan kaprek kaprek kachingthur avarsai nangkepi pon do ma nanglitum aphan? Ladak nelitum Poisa arong ba Bepari Ingti arong angbong an abang ke arong aphan man pu abang ke nelitum aphan ave pule pudet ta hingno ni. Atheke la PMAY ahem don ni ne don thom ne nangpaklo chom lahelo. Nelitum aphan don phlikep ra phli anbak nelitum along list dolo pusi kipu. Aphrang MDC kehai ahut ta nelitum aphan lapusonsi nangthan. Lapen MAC aphan ke nelitum la MAC longlok pen chu kedamtang aphrang MDC ahut. Laso longlok pen nelitum chuphalo. Chuphalo, pharo kre sirkep ra, no, 2018 aningkan. 2018 aningkan nelitum ladak rong kre-throk agaonbura atumsi nelitum la MAC aphan kechupha. Phalo, nelitum aphan idon pharo kethom thomsi nelitum chiru. Idon pharo thom thom chirusi nelitum la rong kre-throk agaonbura atum hanglo MAC aphan. Hang tame latum pini arni nelitum aphan kevangji kali, nelitum aphan ke apor ave pusi la nelitum chirungnaklo la pharo thom ta nelitum ok an thiksi nelitum la rong kre-throk agaonbura atum pu chopajoidet. Inisi neli pen del kadokave kekimsi neli hemsi kehang. Neli president lo dak ha, aro amei rong kre-throk ke. Tangte pini pen nanglitum labangso ajai mek along pen nanglitum Nilip MAC aphan nanglitum kopi alamthe pen kachiningri ponji, jasemet nanglitum arong along kachingthur nangji lapen kaprek kaprek avarsai keme kelongdunji aphan. Kaprek kaprek avarsai kelongji.